Hola, aquí te comparto un spoiler de Love Syndrome de series basado en el libro. Iré al baño primero. Si llega la comida, sigue comiendo, dijo Day, sin saber cuánto tiempo le llevaría. Brica sintió. Antes de que Day se levantara y saliera de la tienda, Day miró al joven que se miraba a sí mismo antes de caminar al estacionamiento. El joven también lo siguió. ¿Eh? Day se apoyó contra un poste en el estacionamiento y le preguntó a la otra persona que caminaba hacia él. Mucho tiempo sin verlo. No has cambiado nada, dijo en voz baja. Day sonrió levemente. Entonces, ¿has cambiado? preguntó Day, haciendo que la otra persona también sonría en la comisura de su boca. ¿Todavía estás mordiendo y lastimando? Dijo Pi burlonamente. Puedo hacer más que morder. En caso de que no lo sepas, dijo Day en un tono normal. Pee solo se ríe en su garganta. Es mejor meterse en eso. ¿Por qué me sigues si Brick? Entonces. ¿Por qué llamaste y te metiste con el número de Brick? Preguntó Day de inmediato para evitar perder el tiempo. Tampoco quería que la otra parte supiera que no podía recordar nada. Solo quiero ver a Brick. Solo quiero hablar con él. Pisten cogió de hombros levemente y respondió. Quieres verlo, quieres hablar, pero eres astuto, como un psicópata, dijo Day saliendo lastimosamente. ¿Qué puedo hacer? El esposo está celoso. Tengo que usar este tipo de método de seguimiento, dijo Pi nuevamente. Dave respiró hondo. No tengo tiempo para hablar contigo por mucho tiempo. ¿Qué quieres? Es mejor ser honesto, dijo Dave en un tono serio. Sus ojos endurecieron. Si te lo digo directamente ahora, no es divertido. Pero déjame decirte, he estado esperando el día en que volveré a verte a ti y a Brick. Quiero volver y jugar con ustedes dos otra vez. Pi dijo en un tono aún más feroz. Entonces, ¿por qué no juegas conmigo ahora? Desafió Day, porque estaba completamente molesto por esta larga conversación. No pasó mucho tiempo antes de que Pi dijera algo más. Sonó el teléfono de Day. Day lo recogió y vio que era el número de Brick. Day presionó para responder. Oye, voy a caminar, eso es todo, dijo Day brevemente. Creo que es mejor que vayas a comer con Brick primero. No tengas prisa. Todavía hay mucho tiempo entre tú y yo, así que nos volveremos a ver, dijo Pi con una expresión tranquila. Depende de ti si tienes mucho tiempo libre para venir y seguir mi vida. Creo que es bueno para ti seguir la vida de tu padre. ¿Sabrás cuánto está preocupado y estresado por ti en este momento? No sé qué pasa o qué piensas, pero dime, si quieres jugar conmigo, no me importa, pero si piensas en jugar o jugar con Brick, no volveré a advertirte, pero lo haré, dijo Day con una voz severa. Por favor dile a Brick que lo extraño, y no pasará mucho tiempo antes de que él y yo nos encontremos, provocó Pi. Day regresó al centro comercial y se dirigió a Brick que estaba sentado y comiendo. ¿Qué has estado haciendo durante tanto tiempo? Se quejó Brick cuando Day regresó a su asiento. Sale a fumar, dijo Day en voz baja. ¿Puedo preguntarte algo? dijo Day mientras se sentaba a comer. ¿Qué? preguntó Brick con desconfianza. Cuando tuve la aventura con Pi, ¿cómo fueron las cosas? ¿Por qué quieres saber? preguntó con curiosidad Brick. No recuerdo nada, debes saber algo. ¿Qué hice antes? En caso de que haya algún problema, podemos solucionarlo a tiempo, dijo Day. Dices eso como si algo sucediera pronto, dijo sospechosamente. Tanto lo pensé, ¿te importaría contármelo? Volvió a preguntar Day. Brick le dijo que Pi engañó a Brick para que saliera y le dijera que había capturado a Day. Entonces, Brick fue atrapado, hasta que Day lo siguió para ayudar. Brick y Day recibieron un disparo, pero el padre de Brick y Pi intervinieron antes de que la historia se intensificara. Todo es así, dijo Brick después de contarle a Day toda la historia. Day se sentó sin pensar. En primer lugar, si alguien te llama y te dice que estoy en peligro, no confíes. Quédate quieto, dijo Day, pero las cejas de Brick se fruncieron ligeramente. Pero, ¿y si realmente estás en peligro? ¿Me vas a dejar en paz? preguntó de inmediato. Day suspiró suavemente ante la terquedad de Brick. Dijiste que has estado conmigo por más de dos años. Y crees que alguien como yo no puede encontrar una manera de sobrevivir. Entonces, si algo sucede, no tienes que preocuparte por mí. Primero cuídate a ti mismo, ¿de acuerdo? repitió Day.